Diolch. Trafnidiaeth yw'r peth sy'n sicrhau bod ein byd fawr ydym ni yn nawod yn dal i droi. Mae hon yn wedi bod yn wir ar samfod hir, ers mwyllianau o fynyddoedd yn ôl. Yn yr hen aifs, rydyn ni'n gweld yn cerflunau bod pobl yn defnyddio llongau i deithio lawr afon y Nile. Dydw i ddim yn cryfedd o fy hun, ond dal stori enwog yw un Mary a Joseph. Efallai mae'n cymhariaeth od i wneud, ond mae dal yn sefyll. Roedd rhaid iddyn nhw fynd rhywle, ond doedden nhw methu cerdded, felly defnyddio nhw asyn i helpu nhw cyrraedd Bethlehem. Yn diweddarach, gallwn ni trafod cerbydau wedi tynnu gan cyffylau i deithio yn draws gwlad, ac yn y digadau diwethaf, rydyn ni wedi defnyddio ceir bron pob dydd i deithio'r gwaith, i siopa, i fynd allan am fwyd, i fynd i'r ysbyty. Rydyn ni'n defnyddio trenau a busiau i cwrdd lan gyda ffrindiau neu mynd i gyfarfodydd ar ysgol. Rydyn ni'n defnyddio awyrennau i fynd ar wyliau ac i deithio'r byd. Nawr, gwelwn trafnidiaeth fel rhywbeth angenreidiol, fel rydyn ni'n defnyddio pethau yma i byw yn bywydau fel rydyn ni. Maen nhw wedi integreiddio mewn i'n bywydau pob dydd a mae'n gwneud y byd yn lle mwy rhyngysylltiedig, sydd i ddweud mae'n lle well. Yn araith amdano'r amgylchedd, mae trafnidiaeth yn aml yn cael ei wneud yn gelyn, yn yr antagonist o'r stori. A mae hynny'n wir i raddau, a byddai'n dod i drafod hynny, ond mae'n bwysig i nodi sut mae'n helpu ni. Dwi ddim eisiau negyddu'r tôn gormod trwy sôn am pandemics, ond dwi'n meddwl mae'n pynciol. Felly, cwpl o fisoedd yn ôl am brosiect arall, ysgrifennu traethawd yn sôn am sut mae'n byd nawr, yn y lle gorau mae byth wedi bod i ddelio â pandemic. Ac ar ôl tua 2000 gair, y neges oedd bod ni yn byw yn byd rhyngysylltiedig. Rydyn ni'n medru rhannu gwybodaeth a dod o tîmwydd o bobl at ei gilydd mor gyflym nawr. Felly rydyn ni'n gallu datblygu yn yr achos yma vaccin yn mor gyflym. A mae hwn yn wir am gymaint o wahanol enghreifftiau, nid yn unig yn ein bywydau personol, ond hefyd yn y byd gwaith. Wrth gwrs, mae yna catch. Mae un prif gwahaniaeth rhwng enghreifftiau gorffennol a fy enghreifftiau nawr. Dyna yw, yn y gorffennol, i deithio defnyddio ni egni bodau dynol, neu egni anifeiliaid, neu pŵer natur, a weithiau cyfyniadau o'r tri. Fel i bywyr i llong, roedd llif y ddŵr yn help fawr, tra hefyd defnyddio ni pŵer gwynt a pobl yn rwyfo. Ond nawr, dwi ein ffordd o fyw ddim yn addasu i'r byd naturiol, felly rydyn ni'n gwneud i'r byd naturiol addasu ein ffordd o fyw, i rwyfo i deithio ar gefn asyn neu mewn cerbyd wedi tynnu gen ceffyl. Does dim angen egni trydanol neu egni cymegol, ond egni mamolion. Mae'n trefnidiaeth nawr yn exploitio ffynonellau naturiol y byd fel ein bod yn gallu byw fel rydyn ni. Does dim modd cymryd llongau a ceffylau i'r gwaith pob dydd, felly rydyn ni wedi rhoi'r gorau i'r fathau o'r drafnidiaeth yna. A nawr rydyn ni'n defnyddio tanciau o betrol i fynd yn ôl ac ymlaen. Am 16 mlynedd, rydw i wedi byw nesaf i un o hewlydd fwyaf llygredig Pryden. Pob tro dwi'n mynd lan y lawr, dwi wedi fynd siopa, mae wastad rhyw fath o draffig yno. Os dwi eisiau mynd yn ystod rush hour, dwi ddim yn medru. Ers i lockdown dechrau, just o dan blwyddyn yn ôl, mae llygredd awyr wedi cwmpo'n sylweddol. Sa'n siŵr os roedd hi ddim yn fi, ond ar y cyfryngau cymdeithasol, roedd lluniau yn mynd o gwmpas o'r graffiau o lygredd air yn China cyn ac yn ystod lockdown. Roedd hefyd lluniau o'r edrychiad o'r hewlydd yna, roedd nhw'n hollol glir drwy ddim byd yno. A mae erthgyl gan y National Geographic yn dangos yr un newyddion yn New Delhi yn India bod lefelau nitrogen dioxide sy'n newidiol iawn wedi gollwng gan dros 70%. A dwi'n gallu ategu hwn fy hun yng Nghymru yn ystod y lockdown cyntaf dros yr haf. Doedd ddim rhaid i gymaint o bobl fynd i'r gwaith a doedd rhai ddim yn gallu. Felly doedd dim unrhyw traffig ar y strydoedd a roedd llygredd sain wedi mynd i lawr hefyd. Doeddwn i methu clywed unrhyw ceir yn mynd heibio neu sirens yr heddlu, roedd yn hollol dawel.
Dwi ddim yn realistig i ofyn pawb i aros yn y lockdown conditions ma, ti'n bod yn eu tai a beth yn defnyddio trafnidiaeth. Ond dwi'n meddwl mae modd gweld sut all i byd fod. Fel dwi'n gweld ti, mae Covid wedi dangos bod ganddyn ni'r means i gwneud gymaint mwy o waith o adref yn cysylltu ar-lein i wneud y pethau ble yn y modau arall bydd rhaid teithio i wneud. Pethau fel cyfarfodydd a cyfweliadau, check-ups meddygol a therapy weithiau. A troi hynny, rydyn ni'n gallu lleihau y llygredd a'r traffic sy'n cael ei creu gan pawb yn mynd yn ôl ac ymlaen o'i apwyntiadau. I gorlan gyda ffrindiau neu just i gwneud gweithgyrraddau cymunedol, mae llawer o ffyrdd arall i gwrs. Sa eisiau siarad am cerdded a beicio, oherwydd mae pawb yn gwybod maen nhw'n opsiynau dda, ond dyn nhw ddim wastad yn ymarferol. Dwi'n credu y dytrysiad amlwg yw trafnidiaeth cyhoeddus. Yn ei stad nawr, dwi hi ddim yn dytrysiad gwych, mae'n gallu bod yn rhyd iawn a mae rhaid cynllunio planiau o gwmpas yr amseroedd maen nhw'n redeg. Ond serch hynny, gyda mwy o ffocws ar trafnidiaeth cyhoeddus, bydd llai o geir ar y helydd, efallai gallwn ni wneud ticedu yn rhad ac yn ddim, a mae nifer o newidiadau gallwn ni wneud i sicrhau bod yn accessible i bawb, ond y mantis fawr yw bydd hi'n lleihau llygredd gymaint. Er un, nid lefel eu llygredd ei hun yw'r unig broblem pan mae'n dod i trafnidiaeth, er ei fod yn rhan fawr ohono. Rhywbeth sy'n diddorol i fi yn fawr ac yn y trafodaeth yma yn poeni fi'n fawr yw lefelau bioamrywiaeth. Byddai'n trafod yn specific yng Nghymru, achos dyna ble mae gen i'r fwyaf o brofiad yn ymchwilio mewn i hi. Ond yn fy ysgol gynradd, roeddwn i'n hoffi ymweld y lefydd lleol i ddysgu. Ac i ni, dyna oedd cwrs magwyr. Cafon ni dydd o gerdded rownd y gors, wnaethon ni wneud castadlaethau o fel pwy oedd yn medru creu llong bach gorau allan o ffynonellau naturiol a chroen ni cwpl o gemau. Ond y peth rydw i'n cofio'r fwyaf yw dysgu am y rhywogaethau gwahanol sy'n byw yno. Dwi'n cofio'r dydd heddi er digwyddodd fe tua degawd yn ôl. Ond dwi'n cofio fe oherwydd pan roedd ni'n plentyn roedd gen i ymennydd creadigol iawn, ac o'n i'n barod i weld fel giraffes a monciod ac elephantod, a pan dysgais i byd dim, o'n i ddim mor cyffroes amdano'r trip. Ond dysgu ni am fai ymrwyaeth am pryfed a'r adar a'r blodau gwyllt sy'n tyfu yna, a dwi'n cofio hi'n mor brydferth yn fel lle bron sanctaidd oherwydd roedd yn mor dawel. A gwelwn ni cwpl o anifeiliad sy'n tipyn bach mwy cyffroes, I guess, fel nad roedd glaswellt. A dwi'n gwybod mae modd gweld otters a lizards fyna hefyd. Ond roedd hi jyst yn dydd really dda. A roedd ni'n dysgu am pa mor bwysig mae'r anifeiliad yma a pa mor bwysig mae bioamrywiaeth i'r byd. A nawr heddi, dwi'n gyrru heibio'r cwrs i fynd i'r ysgol uwchradd, a dwi'n gweld hi bron pob dydd, neu o'n i cyn Mawrth flwyddyn diwetha. Dwi'n mynychu ysgol yn Pontypool oherwydd dwi eisiau cael addysg Cymraeg. Mae fy nheulu'n Cymraeg, dwi'n hoffi bod yn rhan o'r cymuned sy'n medru siarad iaith y gwlad yma. A dwi'n medru cael profiadau fel hon yn siarad i chi am rhywbeth sy'n bwysig i fi. Dwi'n gallu bod yn rhan o'r sgwrs yma oherwydd dwi'n gallu siarad Cymraeg. Ond i gael addysg Cymraeg, rhaid i fi fynd tua awr i ffwrdd o fy nhi oherwydd does dim ysgolion Cymraeg yn agos i fi. Does dim opsiwn arall gallu gymryd. A dwi'n teithio ar bws lawr yr M4, a dwi'n gweld canoedd a chanoedd o geir yn gyrru heibio pob dydd, rhan fwyaf ohonynt gyda ond un person ynddyn nhw. Felly mae hwn obvious yn ffurfio lot o draffig. A cafodd planau cynllunio am y dytrasiad am hyn, y peth bydd yn helpu, a roedd e i greu kind of M4 relief road fel bod llai o draffig, a bydd hyn wedi costi'r llywodraeth tua 1.6 biliwn o funnoedd. Ac yn ogystal â hynny, bydd yr hel newydd wedi newidio ac yn ymharu ar y gwent levels a'r cors magwyr, a llefydd sy'n really bwysig i fi ac i'r amgylchfyd, a bydden nhw wedi cael eu dinistrio. Ond yn ffodus, cafodd planiau scrapio yn 2019 gan Mark Drakeford, roedd yn gwybod yr effaith bydd hyn yn cael ar yr amgylchfyd. Ond mae datblygiad hewlydd newydd yn dinistrio cynefinoedd anifeiliaid, a hefyd mae proses adeiladu yn effeithio'r anifeiliaid yn uniongyrchol. Pan roedden nhw'n adeiladu'r A48 newydd,
roedd drenogod yn cerdded dros y tarmac a dyna ble oedden yn byw. A roedd teulu fy ffrind arfer rhedeg i lusen bach am drenogod. Roedden nhw'n cael galwadau o bobl yn ffeindio anifeiliaid ar ochr yr hewl wedi brifo a wedyn yn gofalu amdanyn nhw tan eu bod nhw'n well. Ar ôl adeiladu'r A48, doedd y drenogod methu newid eu ffordd o fyw mor gyflym a roedden ni'n dechrau gyrru ar y hewl. Felly roedden nhw'n cael eu ladd. Mae'r ystadegau at gyfnerthu hyn hefyd, roedd erthgol gan y Guardian yn sôn am sut mae lefelau o drenogad gwyllt wedi cwmpo gan tua hanner ers 2000. Ond y broblem yw, wrth i'r poblogaeth cynyddu a mae trefi a dinasoedd yn llwyddo a datblygu, mae angen yr hewlydd yma. Does dim modd i ni stopio defnyddio nhw. Mae'n bwysig i greu cymunedau sy'n medru llwyddo a datblygu yn eu hunain fel bod ni fel gwlad yn gallu datblygu. A does dim modd gwneud hynny os does neb yn gallu cyrraedd y cymunedau yna. Yng Nghymru, mae yna cymunedau fach ar draws y lle i gyd yn canolfan Cymru yn enwedig fel ar draws Powys. Mae yna miloedd o drefi bach iawn ar ochrau'r ceoedd bydd yn y dyfodol yn gallu datblygu i fod yn hwbiau cymunedol. A mae angen y trafnidiaeth yma i ddatblygu ein gwlad, ond troi hynny, byddwn ni'n dinistrio beth sy'n wneud y gwlad yn lle mor brydferth. Mae Cymru yn lle sy'n enwog am fod yn hwb naturiol, ond mae rhywun yn dweud Cymru, mae rhywun arall yn dweud ceoedd, anifeiliaid, cestyll a defaid falle, ond felly mae tu bach o paradox. Felly rydyn ni'n mynd rownd yn cilchwydd, ble rydyn ni eisiau gofalu am yr amgylchedd a rydyn ni eisiau sicrhau bod ein byd yn saff, ond rydyn ni hefyd angen datblygu a ddiwygio ein gwreiddiad i ymbellau yn economi ac ein pobl. A dyna yw'r darn anodd. Yn bersonol, dwi'n meddwl dylsen ni prioriteiddio yr amgylchedd. Dyna beth bydd yn pennu quality ein dyfodol. Ond bydd pawb ddim yn cytuno ac am resymau dda, mae rhaid i ni parhau i ddatblygu a ddiwygio i sicrhau bod ni'n gallu ddelio â'r poblogaeth cynyddol. Mae rhaid sicrhau bod digon o dai a cymunedau i gartrefu pawb a mae rhaid sicrhau bod gan pawb y means i weithio ac i ffeindio swydd. Mae rhaid sicrhau bod economi yn gwlad yn parhau fod yn sefydlog ac yn stable. A dyna ni ddim yn gallu gwneud y pethau yna heb parhau i ddatblygu yn systemau trafnidiaeth. Fel dwi'n dweud, dyn ni ddim hefyd yn gallu gofyn i bobl roi lan y simple luxuries yn ein bywydau, pethau mor mundane i ni nawr, fel yr allu i fynd allan o cwrdd lan gyda ffrindiau i fod yn cymunedol. Dyna yw'r pethau sy'n sicrhau bod ein bywydau dal i fod yn cyffroes a bod ni'n mwynhau a bod ni'n joio. Ond dwi'n meddwl mae'r lockdowns yma wedi dangos beth mae modd i ni wneud gyda'r we. Gan feddwl am yr event yma, os roedd hi'n cael ei wneud yn fyw, byddwn ni wedi cael gymaint o bobl yn defnyddio'r un hewlydd i ddod i'r un llefydd fel awr a hanner yn ymyn nôl. A nawr mae pawb yn medru mynychu o'r tai yn cyfarthus a rydyn ni'n cael yr un profiad. Rhaid dweud nawr mae mwy o bobl yn gallu mynychu, does dim rhaid i bobl meddwl am sut i gyrraedd ar amser ychwanegol mae hynny'n cymryd a sut i weithio hynny mewn i'n amser llenni brysur. A dwi'n meddwl ar ôl hyn, pan rydyn ni'n cael rhyw mymryn o normal yn ôl, rydyn ni edrych dros beth rydyn ni'n defnyddio trafnidiaeth am i weld os wir mae'n werth e. Diolch am wrando. Nôl i ti.